Due sambe. Ada saq araq jadi kenang-kenangan meniki kene ke. Nah. Araq tajah kelaiq, tebaraq ke ndeq ajah, tebaraq kedue. Isiq tuan guru saq toliq Lombok Tengah base. Nah. Due dengan betaletan. Subhanal ba'isil waris. Ye wah niki teh. Nggih. Laguq ndeq ente kawih waktu saq anu niki teh. Waktu saq pinaq kanak jaq. Lamun niki jaq lain kawit niki teh. Bismillahirrahmanirrahim. Ala Nabi Muhammadin. Kecuali salawat saq baca ojok baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqabuluha hatman biduni taraddudi. Lamun salawat saq baca ojok baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam niki pasti dan pasti tidak diragukan lagi, pasti akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, pasti dia terima isiq Deside Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki salah sopoq sebagai pemotivasi bagi tiang pelungguh sami untuk kita terus dan terus membaca salawat. Baru tiang pelungguh sami memulaikan pengajian dengan membaca salawat. Luar biasa. Salatun Nahdhatain. Nggih, isiq pemulain. Setiap para penceramah niki tiang mulai memulaikan ceramahnya dengan membaca salawat. Salawat saq pertama membaca baru niki saq kena Allahumma aslih niki tiang. Salawat niki. Ye teparan aran salawat islahul ummah. Nah. Luar biasa salawat niki tiang. Ya Allah. Setiap kali naraq dengan ceramah mun baca salawat saq baruq niki tiang, angken doean selapuq umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. An mele maupun ndeq mele tedoe niki, mauq ndeq doe niki. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Napi kenen ibu-ibu, okah? Ha? Napi kenen Allahumma aslih? Ha? Napi kenen nike? Melem kire-kire jari umat baginda Nabi saq solah? Melem jari umat baginda Nabi saq bagus? Melem jari umat baginda Nabi saq tenang irup leq dunie, ndeq naraq gangguan-gangguan? No, bace salawat saq baruq no. Allahumma aslih. Ya Allah, perbaiki, pesolahan, pebagus. Sai yaq tepebagus nike? Ummata Muhammadin, umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mbe-mbe taoqan umat baginda Nabi tedoean tisiq baruq niki tiang. Tedoean selapuq mbe-mbe taoqan, to poto bat, poto timuq, poto lauq, poto daye, atas bawaq niki tiang. Mbe-mbe taoqan, pokoqn termasuk umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tame leq doe saq baruq no. Memparan untuk warga NW doang. Nenten nike untuk selapuq. Lamun wah kene Allahumma aslih, ya Allah, ya Tuhan kaji, perbaiki umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Selapuq tame pokoq saq jari umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Luar biase. Ya ampun, lamun paham artin jaq niki tiang. Syukur, beribu-ribu syukur niki tiang. Allahumma aslih. Ya Allah, perbaiki selapuq. Kodeq beleq toaq kanak niki tiang. Tesuruqn tame leq doe nike. Ya Allah, luar biase. Besar pahala, almaghfurlah Bapak Maulana Syekh niki tiang saq susunan pelungguh niki tiang diambilkan dari kitab ini, kitab itu, maraq niki muq tesusunan. Muq ni pade bace sendeqman pade mulai ceramah doean selapuq umat juluq. Ya ampun pade ceramah. Niki tiang. Ya kene niki. Makanya setiap di awal kita memulaikan ceramah selalu kita buka niki tiang. Nggih. Allahumma aslih. Ya Allah, pesolah, pebagus gamaq umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perlu tekerisaq nike? Perlu, perlu teperinget? Perlu niki tiang. Enggaq manusie niki tiang balen lupaq, balen salaq. Lamun wah salaq ruen kerisaqan. Niki tiang. Lamun lupaq ruen peringatan. Ya berdoa, ya Allah, perbaiki, pesolah gamaq. Saq side adin saq solah, saq solah adin sayan solah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kaji. Adin araq angken susah umat baginda Nabi, pesenengan gamaq. No? Silaq. Adin saq dendeq susah-susah. Adin saq tetep seneng irup leq atas dunia niki. Adin saq bahagia leq dunia, bahagia leq akhirat. Dendeq saq leq dunia menderita, akhirat menderita. Niki te. Adin saq seneng leq dunia, seneng leq akhirat. Doa juluq niki te. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, luar biasa. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kaji, periak gamaq. Periak gamaq selapuq umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Andin naq bedose, ampuni dose, ya Allah. Andin angken menderita, ya Allah, pesenengan. No. Andin misal angken susah niki te, pesenengan. Warham, periakan gamaq. Kita semua memerlukan rahmat iliq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggaq ndeq taq bau andelan amal pegawean niki tiang untuk masuk ke dalam syurga. Tidak akan bisa kita mengandalkan amal perbuatan kita niki tiang untuk menjamin tiang pelungguh sami masuk ke dalam syurga. Nah. Amput pacu ibadah maraq niki tiang adeq saq teperiak. Adeq saq teperiak isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun dengah cerite laeq araq panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih, kerajin ibadah. Muq taoqen ibadah niki tiang to gunung leq tengaq laut, taoqen. Niki tiang, leq puncak gunung saq araq leq tengaq laut taoqen ibadah. Fokus wah ibadah. Ndeqn wah gaweq saq napi-napi, ndeqn wah gaweq selain siq ibadah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. To leq tengaq gunung, leq tengaq laut, leq atas gunung, puncaqan taoqen ibadah. Niki tiang. Lamun bahase pelungguh misal leq Gili, lamun leq tengaq gunung, leq tengaq laut, taoq niki araq pulau leq to, araq gunung leq nike tiang. Nggih, iye wah kire-kire maraq nike tiang. Menike taoqen ibadah selama berapa tahun, Bapak Ibu sekalian? Pire tahun? 500 tahun. Selama 500 tahun dia ibadah di tempat itu, fokus niki tiang. Tersebut di dalam kitab niki tiang, nggih, kebeliqen, keluasan gunung niki tiang, nggih, sekitar 30 zira' persegi niki tiang. Jaraqan antare gunung niki kance darat begaq luas, sekitar 4000 farsah niki. Bahase anu wah niki tiang lamun boyaqan. Nggih. Iya. Jaraqan pokokne jaoq wah jaraqan niki tiang. Ndeq naq tao ketu-keti lalo boyaq makanan niki tiang. Jari sangun. Sehingga orang tersebut dikasih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk makan dan minumnya niki tiang leq tengaq laut niki, leq gunung saq araq leq tengaq laut niki. Tican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sumber mata air ukuran setejoq niki tiang. Ye sugul aiq niki tiang, nggih, leq atas gunung niki turun jok bawaq niki tiang. Air yang tawar di tengah air yang asin. Nah. Niki. Mun napi isin bekelor? Niki. Kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala niki tiang tidak ada yang mustahil. Nggih. Tewoq lolon delima. Leq niki tiang. Muq lolon delima niki tiang setiap malam membebuaq. Iye wah mun kelor. Kebian niki tiang, nggih. Entunen untuk berwudu, untuk mengambil air dan memetik buah delima tersebut. Iye jari sangun niki tiang. Selama 500 tahun. Ibadah doang puruq niki tiang. Nah. Luar biasa. Pelungguh umur pire umur? Araq berumur 100 taun leq niki, leq majelis niki. Ustaz, pire umur pelungguh? 39. Tiang doang masih baru pire kire-kire lamun tiang niki? Pire? Nah, lamun serminan baok saq wah puteq, berarti wah lingsir ruen. Aku masih bajang, insyaallah umur niki dah. Kurangan 50. Pire, Bu? 40 ke atas. Aye wah silaq tiang. 44 taun. Nah, begaq wah lumayan tican di sisi Allah Subhanahu wa Taala niki dah. Nggih. Kelahiran taun 77. Nggih. Laguq demiq bekace niki tiang mekengat leq anu, aneh wah puteq aran baok niki berarti wah araq jaq idap niki tiang. Lingsir-lingsir sekediq niki. Nggih. Laguq angen te jaq masih bajang doang idap niki tiang. Nggih. Masih bajang ibu ruen nggih. Alhamdulillah. Masih naraq dengan parat bajang Ustaz, alhamdulillah. Nggih. Nggih. Nah niki tah. Engkah toaq lamun bajang angen tah. Nggih. Sebagai pemotivasi adeq saq dendeq aru laloq toaq idap tah. Niki tah. Nggih. Nah, selama 500 taun niki kita ibadah, ibadah, ibadah terus. Iye wah jari keloran niki teh untuk makan minumnya niki. Luar biase leq tengaq laut, di laut yang asin niki teh, kemudian di sana Allah Subhanahu wa Taala memunculkan mata air yang tawar. Isin menem, isin bekelor niki teh. Muq secara kebiasaan mindah niki untuk lamun lolon delima niki tiang biase bebuaq sekali setahun atau tetep bilang jelo? Ha, sekali setahun. Muq nike unin tah, nggih, setiap malam nem bebuaq. Noh, selama 500 taun niki tah, setiap malam bebuaq, bebuaq, bebuaq terus niki tah. Lolon delima niki, muq iye mun kelor niki tah. Kemudian di dalam ibadahnya niki teh selalu dia itu mohon kepada Allah Subhanahu wa Taala, nggih, adin saq ninggal dalam keadaan sujud. Ninggal dalam keadaan sujud, muq awakan niki teh ndeqin sede. Tidak rusak badannya. Iye mun tunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Adin saq mati dalam keadaan bersujud dan badannya niki tiang tidak rusak dimakan tanah. Iye mun tunas. Dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Niki. Muq dimin wah ninggal. Ya kan, setiap orang yang sudah meninggal dunia niki tiang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa Taala. Akan ditanya, napi saq wah gawe, akan menerima keputusan leq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Side yam jok surge, side yam jok nerake. Nah, waktu saq yaq teputusan niki teh, tesampean ojok panjak saq rajin ibadah selama 500 taun niki teh, teputusan isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala, hengaq rajin ibadah. Pacun ibadah dengan pacu, dengan soleh. Niki teh. Oh, side tame surge dengan rahmatku, base Deside Allah Taala. Tame me surge, laguq ndeq em tame surge isiq amal em. Tapi masuk surga dengan rahmatku, dengan kasih sayangku. Isiq periak. Gara-gara periak, iye wah isiq miaq tame surge. Nah. Udkhulul jannata birahmati. Tame surge dengan rahmatku. Napi unin panjak Deside Allah Taala niki teh? Rabbi bal bi'amali. Ya Allah, ndeq kaq tame surge dengan rahmatmu, tetapi saya mau masuk surga dengan amalku. Wah pede laloqan. Wah merase yakin 500 taun ke ibadah. Mase kaq masih teriak-riak. Nah. Isiq yakin niki teh. Masa kaq masih teperiak, yaq tame surge, isiq periak di sisi Allah Ta'ala. Laguq tame surge aku no karena amal saya. Malik teperintah isiq di sisi Allah Ta'ala, tame surge birahmatku. Masuklah surga engkau dengan kasih sayangku. Ndeq, saya akan masuk surga dengan amalku. Basen. Dia mele. Oh, lamun maraq meno, manik di sisi Allah Ta'ala, eh, selapuq para malaikat, coba. Coba ukur. Timbang. Coba pepadaan, apakah yang pada ibadah saq 500 taun tie kance ape saq wah pade bengan? Coba ukur. Tetimbang tukur selapuq niki tiang nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq wah tebeng niki tiang. Ternyata jauh niki dah. Ndeqman araq bau seimbang. Niki. Hanya sekedar nikmat entican penyerminan doang. Ye seimbang dengan 500 tahun ibadah niki. Nikmat pandangannya itu saja. Nikmat mata itu saja. Niki dah. Ye seimbang dengan ibadah 500 tahun. Nah, lamun maraq meno jaq, lamun mele tame surge isiq amal. Iya. Ndeqn bau tie. Ndeqn bau. Yang enggak anti nikmat mata yang telah aku berikan itu saja. Itu yang seimbang dengan 500 tahun itu ibadahmu. Lamun nikmat ime, nikmat nae, nikmat biwih, nikmat irung, nikmat kentok, nikmat, napi endah? Biwih, nikmat man, nikmat tican kulit. Emparan ndeq beleq paedahan kulit niki. Nge, lamun ndeqn araq kulit temu kesengketaan ruan apa-apa no. Nah niki. Tame wah nerake tu, jauq ojok nerake, ente suruq niki tiang. Enggaq melen tame surge isiq amal. Mun ndeqman yaq nyocok. No, ndeqman yaq seimbang. Tejauq ojok surge niki, tejauq ojok nerake. Ya ampun, bekuh, ya Allah, dendeq jauq ojok nerake, ya Allah, dendeq jauq ojok nerake. Tamaq aku silaq ke dalam surga dengan rahmatmu. No. Nah, niki para jamaah. Ya ampun, perlu nunas ojok Gusti Allah Taala, adeq saq tetep teperiak. Teketuan nampuq niki terus setelah niki. Iya. Side kan ndeq maraq bejulu. Muq sai ciptaan mampu maraq? Kan kita ini adalah makhluk yang tidak ada. Ya araq am, ibu-ibu, sendeqman niki? Ndaraq. Kita dari tidak ada menjadi ada dan tidak akan ada menjadi ada nantinya niki kita. Paham niki? Niki manusia dari tidak ada menjadi ada, kemudian tidak ada menjadi ada. Nah. Allah yang menciptakan kita. Sai ciptaan teketuan dengan anu niki saq abid, saq rajin ibadah selama 500 tahun, saq pede laloq melen tame surge dengan amal niki, siapa yang menciptakan? Oh, Engkau yang menciptakan saya, ya Allah. Teketuanan malik, siapa yang memberikan Engkau air tawar di tengah air asin itu? Engkau, ya Allah. Siapa yang memberikan Engkau, ya, delima, pohon delima yang setiap malamnya berbuah? Engkau, ya Allah. Siapa yang mengabulkan doamu tatkala engkau meminta kepada Allah, ya, untuk mati dalam keadaan bersujud dan badanmu tidak rusak? Engkau, ya Allah. Oh, ini kita. Nah, ya, pok dendeq mantap-mantap laloq. Seolah-olah maraq niki, wah, dendeq mantap, wah, nih, mele tame surge dengan amalmu. Masuklah surga dengan kasih sayangku. Masuklah surga dengan rahmat Allah. Itu. Muq adeq saq teperiak, muq pade pacu-pacu irup leq atas dunie niki. Pacu-pacu irup leq atas dunie. Adeq saq teperiak. Tesuruq sembahyang, sembahyang. Tesuruq puase, puase. Tesuruq bezekat, bezekat. No. Segale perintah Deside Allah Taala adeq saq teperiak gaweq. No. Dendeq besual, mau besual. Oh, besual masih base leq niki. Hah? Oh, paran jaq besual. Lamun bahasa niki besual niki besiaq kene. Oh, besuap. Ah, nggih. Besuap pade. Lamun tiang, lamun besuap niki jaq, lamun wah araq makanan leq julu besuap. Ah, nggih. No. Tesuruq ngaji, ngaji. Siq beleq pahale. Nggih. Dendeq tabot-tabot ngaji, lamun araq majelis-majelis pengajian maraq niki kita kesempatan bagi tiang pelungguh sami niki. Nggih. Untung naraq dengan iraq ada. No. Hengaq manusia niki tiang lamun ndeq tegeraqan, lamun ndeq tedakwahi, lamun ndeq tiraq niki lupaq ate. Silaq. Lamun ndeq naraq pinaqan majelis taklim maraq niki tiang kire-kire ini maq kumpul melinggih maraq niki? Ndeq naq ini. Pade semaraq bareh lamun doe pusake niki tiang mun araq tradisi. Nggih, tiraq beramal. Nggih. Lamun mandeq tiraq, lamun mandeq te, tiraq wasilah bahasa ni. Nggih. Mun mandeq tetenaq, niki tiang ya beramal. Nggih, begaq sekadang. Tapi tatkala ane at beramal jamaah at pinaq pondok pesantren, at beramal jamaah at pinaq jembatan, at beramal jamaah at pinaq masjid, becat tan sugul niki tiang. Nggih. Laguq lamun taq meneng doang atau tedoq doang, bahasa tiang ni tedoq doang. Nggih. Ndeq care beriraq-iraq jaq ndeq taon napian sugulan siq dengan. Alhamdulillah, tiang juga seperti niki, Tuan Guru. Nggih. Tiang bangun niki tiang tiga lokal. Nggih. Mekiraq masyarakat. Ha, silaq niki araq bangunan. Tiang sampaikan. Sai saq kayun beramal, silaq beramal. Mule saq angkat sandiq eman niki tiang ndeq naraq baiq mele beramal. Laguq ni mukah pinaqan maraq niki tiang, alhamdulillah, ngelek amalan niki tiang ndeq naraq ndeq pade mele milu. No, mane-mane sesak semen, mane-mane seterek kerikil, seterek ke kesik, geres. 100 satak, 1 jute, 2 jute kepeng. Ngelek niki tiang. Tao kenen ngelek? Hah? Nah, mengalir niki tiang. Karena sudah ada bukti, araq saq yen laiq tamaqan secara langsung niki tiang, araq menengat. Ya, emput perlu niki pinaqan bait Tuan Guru. Niki tiang, niki tao, oh, beramal. Silaq. Jamaah niki tiang, tiang lamun ndeq tebelian semen Tuan Guru, jaq ndeq membagus idap kun maraq niki tiang. Nggih. Dimetuah mulai ngecor, awal jaq ndeqman mele nyugulan niki tiang. Laguq aden seengat niki semen niki tiang langsung tekawih ngecor niki. Nggih. Araq-araq bae, tan niki endah dia. Nggih. Aden seengat. Pas wah niki papasak ngecor niki, taun jauqan te. Padahal leq awal bete aden saq molah persiapan niki tiang. Laguq aden saq waktu nike bae. Araq bae care niki tiang. Batur. Nggih, laguq niki tiang. Man kana lahu malun. Tiang sering sampaikan niki tiang. Aden saq demen besedekah, niki kene niki tiang. Man kana lahu malun, sai-sai bedoe harte bende, besedekah siq harte bende. Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmih. Sai-sai saq bedoe ilmu pengetahuan, besedekah siq ilmun. Man kana lahu malun falyatasaddaq bi ilmi, bi malihi, wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi. Jadi, ndeq naraq jalan bagi tiang pelungguh sami untuk tidak bersedekah. Nah, lamun bedoe harte bende, besedekah isiq harte bende ente. Lamun bedoe ilmu, besedekah isiq ilmu ente. Lamun ndeq naraq harte bende, ndeq naraq ilmu niki tiang, besedekah isiq tenage ente. No, dendeq momot, mecu, serminan dengan angken gotong royong begawean. Niki. Milu mane-mane tao angkat batu sekeq, mane-mane tao angkat kerikil sekeq, apalagi taq tao angkat semen sesak maraq niki te. Milu. Dendeq biasean diriq niki te serminan doang dengan angken gawe kebaikan. Milu niki te. Pade maraq pengajian-pengajian maraq niki te. Nggih. Lamun liwat leq taman surge niki te milu tame leq taoq nike. Nah, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Lamun pade liwat leq taman surge, milu tame tu. Nah, ikut memetik apa yang ada di dalamnya. Karena tidak ada yang akan mendapatkan suatu penderitaan apabila orang tersebut ikut nimbrung di tempat itu. Walaupun tujuan ni kita, nggih, ndeq naq milu ngaji. Tujuan ni kita ncongok biasa boyaq batur doang ni kita. Nggih, laguq men sermian araq majelis taklim maraq ni kita, kemudian araq batur leq niki, mu milu leq niki, an mauq rahmat masih dengan niki. No. Araq sebuah hadis ni kita sebagai motivasi juga bagi tiang pelungguh sami. Nggih, adeq saq genem, adeq saq demen ngaji. Man masya ila halaqati alimin, sai-sai lumbar, lampaq menuju ke halaqahnya orang alim. Nggih. Kana lahu bi kulli khatwatin mi'atu hasanah. Dengan niki antican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap langkahan niki 100 kebaikan. Saq biasa dengah, setiap langkah satu kebaikan, kemudian dihapus dosa, teangkat derajat. Laguq di dalam hadis nika disebutkan, kana lahu bi kulli kalimatin, bi kulli khatwatin mi'atu hasanah. Setiap langkahan niki tiang 100 kebaikan. Fa iza jalasa wastama'a, niki tiang, lamun wah melinggih leq taoq halaqah dengan alim niki tiang, mau mendengah dan dia terima apa yang disampaikan oleh orang alim tersebut, kana lahu bi kulli kalimatin hasanah. Antican isiq Deside Allah Ta'ala setiap kalimat-kalimat saq mun terima niki tiang, setiap kalimat-kalimat yang keluar dari orang alim tersebut satu kebaikan. Niki sebagai motivasi. Adeq saq demen ngaji. Tapi yakinlah bahwa pengajian niki tiang adalah salah satu jalan bagi tiang pelungguh sami untuk menuju ke syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hadis yang sering sekali disampaikan niki tiang, nggih, menjelaskan kepada tiang pelungguh sami, tatkala kita melangkah, tatkala kita berjalan, menelusuri jalan untuk menuju ke pengajian-pengajian niki tiang, pelungguh angken pemudah diriq untuk tame ke dalam syurga. Sedang kita permudahkan diri kita untuk masuk ke dalam syurga. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Nah, niki para jamaah yang dewek muliakan dan dewek hormati. Nah, kari setengah jam. Begaq belo idapan. Nggih. Nyerpek ke baruq niki dah. Nggih. Kene nguzuran, den mai idap kali ustaz niki wah dua kali nguzuran. Mule Ahad saq uiq taun suruq ngaji leq niki dah. Nggih. Tapi karena ada kegiatan yang tidak bisa tiang tidak ikuti, maraq niki dah. Nggih, kegiatan Rakerda Pengurus Daerah Nahdlatul Wathan. Nggih. Akhir nguzurang ke. Insya Allah lemaq Ahad, bae silaq Ahad yang akan datang. Nggih. Ubian pembagian rapot bije jari misalnya niki pondok, nggih, mu mangkin jelo niki noleq, nggih. Laguq araq batur-batur je kancet niki teh, nggih, jari wakil te juluq seberaq. Yang bekenunas baruq sampai jam 10 niki teh. Jari saq dendeq ngoneq laloq bilin pondok. Nggih. Nika mule yaq nguzuran angen ke laguq mase sampai dua kali nguzur lemaq mu jerih ya nundang niki teh. Lamun tuan ndeq mauq maraq niki teh engkahan terus niki teh. Nggih. Ha. Mo enggak doang leq pemikiran panitia ni, ya sibuk wah, ya sibuk wah, atau ndeq naq mauq hadir maraq niki. Nggih. Sehingga, nggih, sekadar sejam atau sejam setengah aja. Nggih. Mu endah mempinaq waktu si ustaz endah niki. Nggih. Kita mulai pengajian dari jam 8.30 sampai jam 10. Mun maraq niki. Atau paling lambat sampai jam 11, paling lambat niki teng sampai jam 11. Nggih. Kalau mbe bisa engkah aku mangkin dong guru. Nggih. Nah, niki para jamaah. Nggih. Maka tu lain. Wah jam 9.39. Baru setengah jam. Karing setengah jam, insyaallah. Nggih. Karing? Karing sejam, la ilaha illallah. Begaq belo terada ceramah. Nggih, Bapak Ibu yang dewek muliakan dan dewek hormati. Silaq pade genem-genem. Nah, wikan mati genem. Demen. Istiqomahkan diri kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq teperiak isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie saq metunas. Adeq saq teperiak. Nah, Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Luar biase niki kita. Nggih. Sebagai rasa sayangnya almaghfurlah Bapak Maulana Syekh. Nggih. Mun napi-napi saq mut bedoe niki tiang sudah sepantasnya bagi tiang pelungguh untuk mendoakan. No. Beliau sayang kepada organisasi beliau. Niki tiang, oh, murid-muridnya niki tiang tesuruq endah adeq saq doean. No. Bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdhatal watan fil alamina bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. No. Isiq santer sing kangenan niki tiang. Ya Allah, sebarluaskan, jagaan, peliharaan niki tiang. Nahdlatul Watan. Wansyur wahfaz wa ayyid Nahdlatul Watan fil alamin. Eleq dunie niki. Nah. Nah, nike para jamaah. Pokok napi-napi, eleq tiang pelungguh sami saq beduit niki tiang doean. Beduit anak, doean adeq saq selamet. Intan tesuruq kan? Ande misal beduit manuk, niki te doean adeq saq sehat. Beduit sampi, doean adeq saq sehat. Apalagi mangkin niki teh, petani-petani, peternak-peternak niki teh, ya Allah. Di Lombok Tengah niki teh, begaq susahan masih. Sampi saq elor, saq sakit niki maraq manusie saq laeq kene siq corona niki. Giliran sampi mangkin niki teh. Nggih. Tevaksin. Penyakit ape istilah PMK? Ha, niki teh. Araq leq niki? Nenten araq. Mudah-mudahan saq nenten araq tiang nggih. Oh, nenten araq sampi leq niki. Ndeq saq leq niki maksud ke hal itu tuli gobek kena. Nggih. Nah. Alhamdulillah. Lamun niki Lombok Tengah, niki teh angkin anu niki virus niki teh. Ya berkurang-kurang ndeq taq bani wah. Kelor daging sampi maraq niki teh. Penyakit sampi niki. Elor sakit kungkuq niki teh. Niki. Itu yang menjangkit niki teh sampi, bembeq mangkin niki. Nah. Nggih, mudah-mudahan adeq saq sehat. Pokok sai-sai saq mut kangen, napi-napi saq mut kangen niki teh, adeq saq doean niki teh. Seninaq te mut kangen doean, anak te mut kangen doean niki teh. Ndeq lupaq. Nah, terutama setelah selesai sembahyang. Adeq saq dendeq macem-macem bije jari seninaq anak te niki teh, tetep bedoe. Nah, dendeq lupaqan doe saq kene, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Apa alam? Dendeq lupaqan bilang selesai sembahyang. Nah. Ie bace leq akhir doe pelungguh muk sambungen. Niki tiang isiq doe sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Luar biasa. Nah, adeq saq dendeq, demit tinggalan, misalen ipin baleq jok Malaysia, ipin baleq jok Saudi, maraq niki macem-macem pegawean niki, doean tetep. Niki teh, adeq saq jari seninaq-seninaq saq pacu. Adin saq jari anak jari saq pacu. Ye kena niki, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina. Ya Allah, ya Tuhan kaji, icanin gamaq kaji istri-istri. Nah. Bapak-bapak doang jari niki apa doa? Ha? Iya. Pelungguh ibu-ibu, ican gamaq kaji selaki saq pacu base maraqne kete. Nggih. Nah, lamun bapak-bapak dengan azwaj sebini-sebini ini kete boleh kanggon berombok. Sekeq, due, telu, empat. Niki te. Laguq, nggih. Lamun enggaq negat mampu sekeq, ya sekeq bae juluq silaq niki, nggih. Syukuri bae saq sekeq niki te, nikmati saq sekeq niki te. Nggih. Mepinaq rase telu, empat, lime niki te. Seterusne. Satu rasa empat, satu rasa dua, satu rasa tiga, maraq niki te. No. Hari insyaallah ya pade dah wah maraq niki te. Tergantung leq pelungguh saq jari selaki niki te. Nggih, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Nah, niki perlu gati doa niki te. Nggih, adin saq sebini selapuq selamat, anak jari selamat, adin saq jari, nggih, istri-istri yang saleh, salehah, saq pacu, saq taat ibadah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dewek muliakan dan dewek hormati, nggih. Eleq sopoq waktu, Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh seorang sahabat yang tinggal jauh dari perkotaan. Niki. Jauh eleq perkotaan. Tuh, taoq nendot di pegunungan, padang pasir. Lamun leq niki jari gawah wah niki teh. Nggih, tuh gawah taoq nendot. Niki dateng ojok Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki. Oh, lamun dengan gawah niki biasen kancen irup bembeq, unte, niki teh. Pokokn masih betul-betul masih tradisional lah niki teh. Niki. Ya. Dateng ojok Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, beketuan ojok Baginda Nabi. Ya Rasulullah, singket pengetuanan niki teh. Akhbirni bima yuqarribuni minal jannati wa yuba'iduni minan nar. Nah, ya Rasulullah, base, baraqake amalan-amalan yang akan bisa mendekatkan saya ke syurga dan menjauhkan saya dari api neraka. Nah, singket pengetuanan, simpel. Ya Rasulullah, baraqake amalan-amalan napi yang kira-kira akan bisa mendekatkan saya, lamun teperapet maksud niki, tetamaqake jok dalam surga, yang akan bisa memasukkan saya ke dalam surga dan menjauhkan saya dari api neraka. Napi yang terjawab siq Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Niki teh. Jawaban Baginda Nabi juga niki teh tidak terlalu panjang, singkat. Oh, cukup empat temu gawe. Tame muah syurga. Basen Baginda Nabi. Saq pertame, nggih, an ta'budallaha wa la tusyrika bihi syai'a. Nah, saq pertame saq yam gawe, adem saq tame syurga, dijauhkan dari api neraka, yakni engkau beriman kepada Allah. Tidak engkau sekutukan Allah. Engkau sembah Allah. Arti beriman kepada Allah. Ia jadi kunci niki teh. Lamun tuah percaya ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, beriman ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti tiaq tame syurga. Nah, pasti tiaq tame syurga. Ia juluq niki. Nggih. Ia jari dasar. Setiap panjak Deside Allah Ta'ala, saq beriman ojok Deside Allah Ta'ala, pasti dia tame syurga. Walaupun hanya sebesar biji sawi ilik dalam ati niki tiang ada iman, pasti akan dimasukkan nantinya ke dalam syurga. Timaq saq transit juluq leq nerake. Ya. Ingat lamun dengan gawe maksiat, dose salaq niki jaq, ya, entame juluq leq dalam nerake. Laguq masih naraq iman niki tiang, setelah dia masuk ke dalam neraka, nantinya akan dikeluarkan dari neraka dan akan dimasukkan ke dalam syurga. Iman araq leq dalem atin. Niki. Ya, syarat dengan niki tame syurga, yakni beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, syarat saq pertame. An ta'budallaha wa la tusyrika bihi syai'a. Engkau sembah Allah dan tidak engkau sekutukan Allah. Hingga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ie irupan tiang pelungguh sami. Ie ican tiang pelungguh sami rezeki. Ie ican tiang pelungguh sami segale-gale saq araq leq atas dunie niki tiang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ie atur tiang pelungguh sami. Niki. Makanya sudah seyogianya bagi kita hambanya untuk beriman kepada orang yang memberikan kita. Mase Allah ciptaan te mun ndeq percaye, Allah icanin te rezeki mun ndeq percaye ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki te sangat keterlaluan kita sebagai hamba, tatkala kita sudah dikasih, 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 kemudian kita tidak mau membalas jasa. Maraq nikilah ukuran. Pada sama maraq pelungguh sami niki te, lamun araq dengan pacu, bagus, soleh, tebantu doang maraq niki te. Nggih, mupasen butuh bantuan, masih te ndeq tulungan. Ah, maraq niki te. Nah. Adeq saq araq rasa terima kasih kita. Niki. Sai-sai ican tiang pelungguh sami satu kebaikan, maka balaslah dengan kebaikan yang lebih dari itu. Lamun ndeq mampu, mane-mane doa, doaan. Niki te. Nah niki, wala tusyrika bihi syai'a. Muq dendeq sekutuan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie saq pertame. Lamun wah araq saq pertame no, ya, yakin bahwa engkau akan masuk syurga. Nah, niki amalan saq pertame. Saq kedue, niki te, wa tuqimas shalata. Nah. Mendirikan sembahyang. Hengaq sembahyang niki jari teken agame tiang pelungguh sami. As-salatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Nah, sembahyang niki jari pengkuat agame tiang pelungguh sami. Tatkala tiang pelungguh sami rajin mengerjakan salat, berarti pelungguh sami angket jaga, angket pelihara agame niki te. Tetapi tatkala kita sering tinggalkan sembahyang, mut remehan sembahyang maraq niki te, berarti secara tidak langsung pelungguh sami, tiang pelungguh sami niki te merusak, menghancurkan agama kita sendiri. Kembeq namput tesuruq sembahyang? Hengaq sembahyang niki te, nggih, memiliki keutamaan, memiliki kelebihan. Di samping niki adalah sebagai kewajiban bagi tiang pelungguh sami, tapi sembahyang niki te memiliki keutamaan, kelebihan saq sangat isiq luar biasa. Sembahyang niki jari penghapus dosa salaq tiang pelungguh sami. Sembahyang niki bau cegah tiang pelungguh sami leq pegawean-pegawean saq ndeq kenaq, pegawean-pegawean maksiat. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang niki tiang, ie jari cegah tiang pelungguh sami leq pegawean-pegawean saq ndeq-ndeq niki tiang. Pekerjaan perbuatan yang keji, pekerjaan perbuatan yang mungkar dengan sembahyang. Nah, rajin bae sembahyang silaq. Andin misalan mangkin niki teh, nggih, masih ndeq teman, bau tinggalan sopoq pegawean-pegawean saq ndeq ganggu niki teh, rajin salat, insya Allah pada waktunya nanti kita akan berhenti untuk melakukan itu. Tesebutan leq dalam sopoq kitab niki teh Fathul Allam, nggih. Araq sopoq pemuda leq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanak bajang. Leq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rajin sembahyang berjamaah kance Rasulullah. Niki, laguq setelah sembahyang berjamaah, nggih, kance Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, malik kan gawe maksiat. Niki. Sehingga para sahabat ngelapor ojok Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rasulullah, ie rajin saq bajang tie sembahyang bersama engkau ya, ya Rasulullah. Laguq demin kah sembahyang bareng malik kan gawe maksiat." Laporan. Napi basen Baginda Nabi, "Adeq en wah. Pokok tetep sembahyang berjamaah. Biarkan dia. Yang penting tetap melakukan sembahyang berjamaah." Betul niki teh. Nggih. Setiap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang, selalu ikut berjamaah sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki. Istiqomah terus. Akhiran tetu. Niki teh, engkahan gawe maksiat niki. Berhenti dia kerjakan maksiat. Niki. Iya kelebihan dengan rajin sembahyang akan mencegah orang tersebut dari perbuatan-perbuatan maksiat. Araq sopoq kisah endah disebut tadi dalam kitab niki tiang. Sopoq dengan nine bedait kance dengan mame niki tiang. Nggih. Saq nine tie wantaq bedoe semamaq. Nggih. Muq terayun siq dengan mame lain. Saq nine niki. Ruen-ruen jauhan kenal laeq jage niki tiang. Nggih. Terayun. Macam-macam ni terayun. Mun taun diriq terayu maraq niki tiang nggih. Silin saq nine niki, baraqan doang jok semamaq aku ni niki tiang. Tetu, mun baraqan jok semamaqan. Mun semamaqan niki anu dengan pacu. Niki. Dia minah baraqan jok semamaqan meni-meni araq dengan mame tu, batur tetangge tuan, tetep penggoda tu ni. Oh, adeq en bae. Ya, ape samun meleq no beng laguq syaratan bahase. Syaratan suruq en tetep berjamaah kance aku leq masjid. Bilang subuh selame 40 jelo, suruq en tetep berjamaah. Siq ngebotan. Sama mane kita baraq siq saq nine. Au, ane, ak terima am wah. Laguq bunin semamaq ake tesuruq em tetep sembahyang berjamaah kance semamaq ke leq masjid, sembahyang subuh tu selame 40 jelo. Tetep anu. Nah, lemaq lamun wah cukup 40 mu boyaq ake. Tetu niki tiang isiq melet jage niki tiang semame niki tiang. Nggih. Mun gawe rajin sembahyang niki tiang. Sembahyang berjamaah kance semamaq dengan niki tiang, semamaq saq nine niki. Berjamaah doang niki tiang selame 40 jelo. Nggih. Mudi minah cukup niki tiang 40 teketuanan ni berembe. Masih maq milih malik. Wah, engkah aku ni maraq niki tiang. Ndeq aku ni. Wah, tobat niki tiang. Itu. Kalau Al-Quran, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sembahyang niki akan bisa mencegah pegawean-pegawean saq ndeq kena. Fahsya niki tiang lebih menjurus kepada ucapan-ucapan saq untuk perbuatan-perbuatan zina, perbuatan-perbuatan kotor, maraq niki tiang. Itu fahsya niki. Ucapan-ucapan yang mengandung arti-arti yang untuk merayu dengan nine dengan kata-kata yang akan bisa membawa kepada perbuatan-perbuatan zina. Niki tiang. Nah, niki para jamaah. Sembahyang serta wajibat niki tiang hanya lima waktu. Araq lima waktu. Muq waktun bede-bede. Ndeq terus menerus niki tiang. Saq lime waktu niki pire rakaat, ibu-ibu kan? Wah, coba rekeng kan? Pire rakaat? 17 rakaat. Nah. Ndeqn kanggo tekurangi, ndeqn kanggo teromboq. Iye wah ketentuan nike teh. Timaq misal, masih kuat ke ustaz, bau kaq sembahyang subuh 10 rakaat, base maraq ndeqn kanggo due rakaat doang. Nah. Ndeqn kanggo, iye wah ketentuan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki. Lamun mele beromboq, araq aran sembahyang sunat. No, sembahyang sunat sendeqman subuh. Niki, iye teparan aran sembahyang sunat fajar atau sembahyang sunat subuh. Niki teh. Setelah selesai sembahyang subuh, antih juluq niki jelo sekitar, ya, satu penggalah maraq niki. Araq aran sembahyang sunat isyraq. Araq aran sembahyang sunat duha. No, lamun mele beromboq. Laguq lamun saq wajib niki, ya tetep wah niki due rakaat subuh, empat rakaat asar, empat rakaat zohor, telu rakaat magrib, empat rakaat isya. Sendeqman zohor, sendeqman sembahyang zohor, wah taq tame waktu zohor niki tiang, araq aran qabliyah, araq aran ba'diyah zohor. Sendeqman asar, araq niki tiang sembahyang sunat, sembahyang sunat semut gaweq sendeqman asar. Sembahyang magrib, araq malik niki tiang sendeqman magrib setelah magrib, sendeqman isya setelah isya. Nah, sembahyang-sembahyang sunat saq mut gaweq niki tiang mengikuti sembahyang fardu niki teparan aran sembahyang sunat napi? Hah? Napi yang teparan? Nah. Nah, lupaan wah. Padahal wah ndeq sampean. Nggih. Kocek basen Tuan Guru niki leq Muri. Rawatib. Berarti wah ndeq sampean leq pelungguh sami. Sembahyang sunat rawatib. Nah. Sembahyang sunat rawatib. Sembahyang sunat yang mengikuti sembahyang wajib. Niki. Girang gaweq niki. Hah? Insyaallah, mudah-mudahan ada saq gaweq niki dah. Nggih. Mangkin tengaji niki sebagai peringatan bagi tiang pelungguh sami. Perlu memang saling ingatkan niki dah. Perlu kita saling mengingatkan. Di dalam Al-Quran tersebutan niki dah, "Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Demi masa, manik Deside Allah Taala, ada saq tau manfaatan waktu-waktu saq tican leq atas dunia niki. Sampai besumpah Deside Allah Taala bahwa masa atau waktu itu perlu untuk kita manfaatkan, perlu untuk kita pergunakan. Adeq saq ndaq nyesel irup leq atas dunia niki. Hingga irup niki araq sementara doang, asa beraq engkah tu. Araq saq tican umur dimin sugul mati. Araq saq tican umur baruq tau ngumang mati, baruq tau lampaq mati, niki teh. Araq saq tican umur sampin bajang niki angke demen-demen engat niki teh mati. Araq saq wantah baruq gatin merariq mati. Araq saq wah begaq lingsir niki teh toaq mati. Pokokn leq atas dunia niki teh, nggih selapuq tiang mati, yang pun tesuruq manfaatan niki teh, pergunakan irup sendeq teman mati niki. Besumpah Allah Subhanahu wa Taala dengan waktu. Wal asri, demi masa. Innal insana lafi khusrin. Selapuq manusia niki teh dalam keadaan rugi. Ye rugi doang selapuqn. Innal insana lafi khusrin. Laguq ndaq bace nengkah niki doang. Harus telanjutan niki teh. Lamun dengan ngaji tafsir niki teh tetafsiran siq ayat dengan ayat. Mbe ye manusia-manusia saq ndeq rugi no, manik Deside Allah Taala. Ya baruq leq ayat pertama, "Innal insana lafi khusrin," selapuq manusia nu anu rugi. Selapuqn, selapuqn tanpa terkecuali. No, lacur nirup leq atas dunia ni. Oh, tejelasat malik isiq Deside Allah Taala, "Illal ladzina amanu." Saq ndeq rugi no, yakni dengan saq beriman. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami irup dalam keadaan beriman. Mudah-mudahan adeq saq mati dalam keadaan beriman, husnul khotimah. No. Ye dengan saq ndeq rugi, manik Deside Allah Taala, "Illal ladzina amanu," kecuali dengan-dengan saq beriman. Sekeq. Saq kedue, saq ndeq rugi leq atas dunia niki tiang, teciptaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala, "Wa amilus solihati." Mereka beramal saleh. No. Baruq tesuruq sembahyang. Araq sembahyang wajib, araq sembahyang sunat. Tesuruq puase, araq puase wajib, puase sunat. Tesuruq bezakat niki teh. Nggih, araq saq wajib, araq saq sunat. Nggih. Lamun ndeq araq saq yat zakatan, ya besedekah pire saq araq niki teh. Nggih. Tesuruq berhaji, niki pun lamun mampu. No. Begawean saq solah tesuruq ngaji. Ngaji niki kewajiban. Kewajiban bagi tiang pelungguh sami. Memparan kewajiban bije jarim doang saq kelas TK atau kelas SD, SMP, SMA. Ndeq, selapuq niki teh. Kewajiban bagi tiang pelungguh sami. Tuntut ilmu itu adalah kewajiban bagi setiap orang Islam, nine maupun mame. Kan iye sering tesampean, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Beramal soleh. Adeq saq ndaq rugi irup leq atas dunie niki. Kita manfaatkan. Ya ampun, pegawean-pegawean dunie kelihatannya ni kita niatkan untuk akhirat. Adeq saq mauq pahale, lumbar mejok bangket, talat kedeli, talat mako, talat antap, talat jagung ni kita. Adeq naraq jari sangu ibadah. Adeq naraq isiq pesekolah bije jari. Base maraq niki tiang hasil no niatan. Adeq saq tenasipan ojok Mekah Madinah. Lamun laeq niki leq bale tiang, nggih. Tajah siq dengan toaq. Lamun mulai betalatan anak, niki tiang. Ni bace doe. Nggih. Niatan. Waktu mesaq betalatan nu adeq mesaq mauq bai jok Mekah Madinah jari hasil. Ya, hasil leq talatan. Kayo nemen doen dengan betalatan? Hah? Kayo nem? Mudah-mudahan sampai tesampean Tuan Guru. Ak ngingetan doang. Nggih. Lamun tesampean ak ngingetan. Nggih. Kayo bapak-bapak ke? Ha. Doen dengan betalatan. Lamun betalatan, niki tiang, napi pun juaq saq mauq talat. Adeq saq, napi saq mauq talat niki tiang, nggih, pelungguh mendapatkan hasilnya, atau anak jari niki tiang dapatkan hasil dari apa yang kita tanam. Bace, napi at bace? Bismillahirrahmanirrahim. Iye wah mantere niki. Hah? Oh, mung taoq anjarin. Iye wah mantere niki dengan betalatan. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Ndeqman telanjutan niki teh. Araqan masih malik niki teh doe. Iye juluq niki. Yuk. Segale sesuatu niki tiang harus diawali dengan bismillah. Napi pun doen pelungguh, awalin juluq isiq bismillah. No. Silaq. Mangkin tebahas bismillah. Idap jaq baun sampai jam 11 niki Tuan Guru. Wah, jam 10 6 menit niki dah. Tiang lemukah mulai ya. Boleh. Nggih. Lo stop bareh lamun nah ngoneq laluq dia. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ye doe. Terus romboqan. Nggih, nah niki apal. Singket niki tiang. Mudah-mudahan sekali kebeng pelungguh mangkin niki tiang. Nggih, langsung beselawat bareh jok Tuan Guru niki. Jari amal ibadah pelungguh untuk pembangunan pelungguh melontar. Nggih. Nah, iye wah niki. Ngelontar. Iye wah niatan niki tiang jari selawatan. Ha. Subhanal ba'isil waris. Apal? Hah? Subhanal ba'isil waris. Subhana, coba. Al-ba'isi al-warisi. Subhana al-ba'isi al-warisi. Iye, wah, doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanal ba'isil waris. Nah, Maha Suci Allah yang akan membangkitkan dan yang akan memberikan terus maraq niki teh. Adeq saq tiwoq terus solah bagus seterus al-ba'is. Kemudian al-waris. Kan Allah Subhanahu wa taala al-ba'is yang Maha membangkitkan, Allah yang Maha mewariskan. Subhanal ba'isil waris. Iye wah doen dengan betalatan niki teh. Terimaan kire-kire niki? Ha? Apal mi bebo ke? Ha? Hengaq saq daerah niki daerah petaan pertanian ruen niki semangat niki dah. Nggih. Napi-napi mentalet niki dah. Nggih. Bace bismillah julu. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanal ba'isil waris. Jari wah ni kita. Subhanal ba'isil waris. Maha suci yang maha membangkitkan dan maha mewariskan, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki. Dendeq girang lupaq baca bismillah. Napi pun juaq mem gawe ni kita dendeq lupaq baca bismillah. Niki. Karena tatkala kita bekerja ni kita diawali dengan bismillah, barakahan ni kita, barakah. Dan bismillah ni kita termasuk ucapan saq sangat isi mulia. Kan ia tersebut di dalam kitab Uqudul Jain. Nggih. Bahwa kitab-kitab saq teturunan ileq langit isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kita jumlahan 104. Pira? 104. Kitab-kitab saq teturunan isiq Deside Allah Ta'ala ojok tiang pelungguh sami saq leq dunia ni kita araq 104, leq laeq ni kita. Niki tersebut dalam kitab Uqudul Jain, leq awal, leq mukaddimah niki araq. Nggih. Yo, kan saq mektaon Ustaz araq empat. Mangkin tiang sampaikan. Nggih, iya ampun ngaji wah niki kita, iya wah kelebihan dengan ngaji. Lueq ilmun, lueq mauqn. Nah, 104. Kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah ke bumi itu ada 104. Nah, 60 itu diturunkan kepada, 60 suhuf ni kita diturunkan kepada Nabi Syis. 60. 30 diturunkan kepada Nabi Ibrahim. 30 suhuf diturunkan kepada Nabi Ibrahim. Pira wah no? 90. 10 suhuf diturunkan kepada Nabi Musa. Sendeqman terimaq Taurat. Wah pira nika? 100. Zabur diturunkan kepada Nabi Allah Daud. Pira wah? 101. Taurat diturunkan kepada Nabi Allah Musa. 102. Injil diturunkan kepada Nabi Allah Isa, 104. Dan Al-Quran diturun, 103. Aduh. Dilinjok 104 baik. Al-Quran diturunkan kepada Nabi Allah, Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup pun 104 niki. Tersebutan di dalam kitab niki, semua kitab-kitab yang tadi itu terkumpul maknanya di dalam Al-Quran. Nah. Kemudian di Al-Quran itu semua maknanya ni kita sudah terkumpul di dalam suratul Fatihah. Oh, ini kita ibarat ni. Di dalam surat Fatihah tahu selapuq ni kita. Kanya sekediq-kediq baca Fatihah, kediq-kediq baca Fatihah, maraq niki. Dan suratul Fatihah itu terkumpul maknanya pada Bismillahirrahmanirrahim. Dan Bismillahirrahmanirrahim itu terkumpul maknanya pada ba yang ada pada Bismillahirrahmanirrahim. Yang pun luar biasa ni kita. Araq sopoq ulama ni kita mukur sakit. Sakit doang purun. Tutulen beruat nini sehat-sehat. Ulama niki. Dokter saq wah profesional wah niki tiang lumbar. Masih ndin mampu. Mu inget wah leq ibarat saq baruq niki. Nggih. Inget leq ibarat saq baruq niki tiang. Mu bismillah niki tiang ye mun amalan. Bismillahirrahmanirrahim. Terus mun amalan doang niki tiang tanpa dibatasi dengan jumlah. Selueq-lueq noh mun baca niki tiang. Si lain sakit, tutu lain beruat, nini sehat-sehat. Dokter saq terkenal-terkenal lain beruat, nini sehat-sehat, maraq niki tiang. Mu inget ni ibarat saq baruq niki, nggih. Mu iye mun baca, iye mun amalan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Terus iye udah membaca Bismillahirrahmanirrahim. Nah, araq leq dalam kitab niki masih tentang sebutan niki tiang. Ya ampun, Setiap amal pegawean saq ndeq temulaian isiq bismillahirrahmanirrahim, fahuwa aqta. Iliq sopoq riwayat, fahuwa abtar, sie-sie niki te. Ndeqen araq barakahan atau qalilul barakah, sekediq gati kebarakahan. Napi pun juaq saq yaq gaweq niki te. Nah. Lamun saq niki kire-kire mampu tibe ibu? Bismillah doang. Am melinggih bismillah. Napi-napi am demak bismillah. Salah sopoq karamah kemuliaan bismillahirrahmanirrahim endah niki te. Nggih. Araq sopoq dengan nine bedoe semamaq munafik. Pokok ndeqn demen engat dengan pacu, lamun dengan munafik niki te. Nggih, ndeqn demen engat dengan pacu. Dengan munafik atau solah jaq ruen leq julun niki te, laguq leq muri taun sedaq ada. Niki, ya munafik. Leq julun seninaq anjaq besayang-sayang, laguq kerengetan dengah dengan pacu. Menggaq ndamun amalan si seninaqan niki te. Sekediq-kediq bismillah. Yaqan mongkaq bismillah. Yaqan natap bismillah. An bekelor bismillah. An menyusuq bismillah. Pokok napi pun juaq saq men gaweq bismillah doang. Ngunin semamaqan saq munafik niki te. Ape lalo kelebihan bismillah die unin? Angkaq ie bae men bace si seninaq aku ni. Ah, pokok ndeq, lamun kaq bedoe kesempatan, ak pelilaqan doang. Ak cobaan unin. Ape lalo kelebihan unin maraq niki te. Leq sopoq waktu niki te solahan leq seninaq niki. Deq, ni lain. Oh ni, menempoh seninaqan. Mu araq pundi-pundi, pusi-pusi, niki te berisi kepeng. Lamun dengan laeq saq jari pedagang jaq wikan, maraq niki te, jok peken. Nggih. Wik masih menget araq niki, Pak. Pusi-pusi niki. Nah, lamun dengan dagang beras, dagang napi, maraq niki te, ye tun koloq kepeng biase. Mun bontelan terus, lamun ibu-ibu saq laeq mun terus mun koloq letih. Ni tun koloq. Leq ade saq niki bae tun koloq. Hah? Ya apa? Niki leq mun selat leq niki. Dagang laeq niki te mangkin nyan tenar. Nyan tenar. Laeq kamu cerita am niki te. Ndeq mangkin. Nah. Deq, oh, nin suruq seninaqan. Oloq ni, pusi-pusi ni, ya. Iliq taoq saq solah, saq bagus. Oh, ni. Disuruq, mesuruq seninaqan niki. Oh, nggih, Kak, si taat dengan niki, wanita solehah. Pokok napi pun juaq basen semamaqan, timan saq maraq niki, semamaqan niki te pacu gati. Apapun teperintah si semamaqan niki te. Menjauh. Terus men koloqan, "Bismillahirrahmanirrahim." Taoq saq solah gati niki. Mu semamaqan niki te mempedasan doang niki, mun inti sini ambi tun koloqan pundi-pundi tie unin maraq niki te. Menoloqan leq taoq saq solah saq bagus anu taoq. Mu seninaqan kan si bagus angenan niki te. Teperintah si selakiqan maraq niki sifat manis niki te. Bagus wah niki londin-din taoq natin semamaqan maraq atin napi niki te. Mu diminangken lengah seninaqan niki te. Mu ie wah taoqan baiten malik pundi-pundi niki, mun baiten niki te. Mun langsung pelewas ojok, mun langsung keteh ojok lengkoq saq araq leq murin balen. Mun keteh wale niki te. Ah, mu aman, perasaan nani jerih nani unin kene seninaqan. Seninaqan mun kene maraq niki te. Empoh seninaqan. Deq, coba baitaq ke pundi-pundi saq mun koloq laeq ne. Nyerepek bae seninaqan niki te. Lalo jok ketu, lalo boyaqan. Ah, semamaqan niki te, jerih nani je. Ah, ni. Laguq diminat. Ya, tamaq iman leq niki te, langsung Allah Taala bemanik ojok malaikat Jibril. "Eh, Jibril, iya, becat. Bait pundi-pundi saq mun keteh si semamaqan saq munafik. Nu oloqan malik leq taoq tadi." Bismillahirrahmanirrahim. Muni niki te. Timin bukaqan niki. Araq anak tuh. Pundi-pundi niki. Berkat bismillah mendemak. Tesuruq malaikat Jibril isiq Deside Allah Taala untuk menaruh kembali itu, ambil. Nikaq unin maraq niki te. Dimin tebeng pundi-pundi niki langsung tenjot kemelas niki tiang kuning kemaer. La ilaha illallah, langsung sadar. Tobat ku, aku ni tobat ku. Niki tu. Muq engkah jari dengan munafik, muq pacu jari. Niki. Ni berkah bismillah. Yang betul suruh baca bismillah. Niki tu. Dalam apapun yang kita kerjakan, niki tu, pegawean-pegawean saq solah, pegawean-pegawean saq bagus, dendeq lupa baca bismillah. Nah, di antara amalan-amalan yang akan bisa membuat kita menjadi orang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan bisa mengampuni dosa salaq tiang pelungguh sami niki tu, dan kita akan mendapatkan manisnya iman dan kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat, yaitu di antara amalan kita adalah sering-sering membaca Bismillahirrahmanirrahim. Dan niki termasuk wa amilus shalihat, berbuat baik. Adeq saq ndaq rugi irup di atas dunia ni, niki wa amilus shalihat. Niki. Pertama baru beriman ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, yakni beramal soleh. Niki. Dan yang ketiga, watawasau bil haq. Saling nasihat. Niki tu saling baraq, saling peringet. Niki tu. Nah, majelis-majelis pengajian maraq niki tu, ie taoq saling nasihat. Ie taoq saling peringet, ie taoq saling tutur, ie taoq saling baraq. Oh, ni kenaq, ni ndeq kenaq. Ie taoq saling iraq untuk mengerjakan kebaikan. Saq keempat, watawasau bis sabr. Nah, kemudian kita saling berwasiat, saling memesan, saling mengingatkan. Adeq saq tetap sabar. Ngaji semeton, muq sabar. Sembahyang semeton, muq sabar. Taat niki teng perlu kesabaran. Nggih, yang pun sabar tebagi jari telu. Sabar di dalam menjalankan ketaatan, sabar tatkala kita menerima ujian dan cobaan. Niki dah. Kemudian yang ketiga, sabar di dalam kita menjauhi larangan-larangan eleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun mandeq sabar, meni kengoneq melinggih leq niki tiang wah moleq. Mun ndeq naraq napi-napi leq julu, ndaraq aiq, ndaraq kaputan, ndaraq jaje leq julu niki tiang. Mun ben, wah, panggel endah niki tiang. Nggih. Ben ngando endah. Laguq sabar niki tiang. Perlu saling peringet. Oh, pada sabar. Sabar julu. Asal baraq engkat. Di mino jam 11 em bubar mangkin niki tiang. Jam 11. Niki jam 10 lebih 21 menit. Nah, niki Bapak Ibu sekalian yang dewek hormati. Niki adalah amalan-amalan yang akan bisa membawa kita ke dalam syurga. Sembahyang. Dan sembahyang termasuk amal saleh. Kemudian yang ketiga, adeq saq lengkap-lengkap, dendeq saq kurang-kurang. Wa tu'tiyaz zakata, menunaikan zakat. Saq keempat, saq terakhir, wa tasilar rahim, menyambung tali silaturrahim. Alhamdulillah, nggih. Lamun girang sambung tali silaturrahim, insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mempermudah rezeki tiang pelungguh. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memperpanjang umur tiang pelungguh sami. Dan alhamdulillah, leq jelo samangkin niki, nggih, tiang dapat bersilaturahim dengan pelungguh sami. Mudah-mudahan adeq saq tican umur saq belo, nggih. Nggih. Maraq saq tersebut di dalam kitab Tanbihul Ghafilin niki tiang, nggih, araq dengan karing telu jelo umur. Laguq gare-gare saq demen lalo silaturahim, tepebelo umur jari 30 taun. Araq dengan saq karing 30 taun umur, laguq gare-gare saq girang besiaq kance batur, sepak putusan tali silaturahim, tepekurang jari telu jelo. Niki teh. Nggih. Mangkin mudah-mudahan pelungguh sami bersilaturahim, bersalaman kance batur, engat batur niki teh dengan pandangan yang baik, yang bagus niki teh. Insya Allah. Mudah-mudahan ie jari yang akan bisa memperpanjang usia kita. Man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharih falyasil rahimah. Sai-sai kayun niki teh adeq saq tepebelo umuran, nggih, kemudian tepemuraq rezeki ni siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hendaklah dia menyambung tali silaturahim. Nah, niki teh empat perkara yang akan bisa mendekatkan atau memasukkan orang ke dalam syurga dan menjauhkan orang dari api neraka. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki teh tican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq tetap istiqamah di dalam menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjauhi napi saq telarang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq sampun niki atur tiang. Cukup wasilah jam 10.30 tuan guru. Nggih. Nggih. Jam 10.30. Uli lemaq lamun kayun malik jaq, insyaallah. Nah, gitu. Nggih. Insyaallah. Mudah-mudahan saq tican tetap sehat wal afiat. Muq doa saq baruq no apalan. Doa sambe. Adeq saq araq jadi kenang-kenangan meniki kene ke. Nah. Araq tajah kelaiq, tebaraq ke ndeq ajah, tebaraq ke doa. Isiq tuan guru saq to leq Lombok Tengah base. Nah, doa dengan betaletan. Subhanal ba'isil waris. Ye wah niki teh. Nggih. Laguq ndeq en tekawih waktu saq anu niki teh. Waktu saq pinaq kanak jaq. Lamun niki jaq lain kawit niki teh. Nggih, lain met kawih niki. Waktu saq talet misam, talet gedang, talet puntiq, talet paoq niki teh, ingetan doa saq baruq niki. Subhanal ba'isil waris. Nggih. Nggih. Langsung wasilah niki teh. Nggih. Ye wah jari anu niki teh. Terima langsung niki teh. Amalan langsung. Nggih. Nggih. Sampun niki atur tiang, ampure maaf lamun araq keliru khilaf leq napi saq tiang sampaikan leq arepan pelungguh sami. Nggih. Oh. Tiang tutup dengan ucapan wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Mudah-mudahan adeq saq tetep niki tiang mendapatkan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika doa niki, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Luar biasa. Doa niki teh, doa. Adeq saq tetep dalam taufik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetep tiang pelungguh sami dibimbing untuk melaksanakan kebaikan-kebaikan. Niki teh, adeq saq tetep di jalan bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki teh, adeq saq dendeq macam-macam lain. Niki teh. Nggih. Tetep kita berada, tetep tegak teguh di agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun niki atur tiang. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi.